Kuv txom txom nyem, kuv tus txiv tuag lawm ces kuv los nrog niam tais yawm txiv nyob ces kuv tsis muaj mov noj li. Es nej leej twg phooj ywg xav pom tus neeg txom nyem li kuv ces nej tsis muab ntau los muab peb phav los rau kuv es kuv muab peb tug me nyuam thiab. Es yeej noj mov ib pluag nrhiav ib pluag xwb. Quaj quaj qhov muag dib tag, tsis muaj leej twg ces ib qho mov peb noj li. Twg pab ces lam pab peb phav los rau peb cov niag tub ntsuag no seb peb noj mov puas dhau xyoo os cov phooj ywg. Noj qab nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog lus thov na, kuv tus muam no kuj tsis muaj mov noj li, nws tus txiv tuag lawm na, nws tus txiv tuag los es tso peb sawv daws tseg lawm. Ces nws los raws niam tais yawm txiv rov qab rau ntawm peb lub zos no. Niam tais yawm txiv yog tus txiv hlob na, yog peb cov nkauj Hmoob Lis, es nws tau kev txom nyem na. Nws txom nyem tas zog, mov tsis muaj noj li es nws tseem tuaj thov txog ntawm kuv no. Es kuv los kuj tsis muaj thiab, kuv yuav muab tau ib hnab rau nws xwb na, muab tau ib hnab rau nws noj xwb. Xyoo no ces hauv zos no los tus twg tus ua txaus noj xwb, nas heev ces nas muab noj tag lawm ces sawv daws tau me me xwb ces pub tsis laib rau nws noj li ces nws laj nrhiav noj mus dhau xyoo kawg nkaus li lawm. Ces nws yeej tsis pom qab nrhiav qhov twg, tsis pom qab nrhiav qhov twg li lawm. Nws ces tej thaum mus tej teb ces lam mus xawb tej nyuag dib noj ua dog ua dig tuav plab tshaib xwb, nws tsis pom qab nrhiav qhov twg noj li na. Niam tais yawm txiv los lawv kuj ua txaus lawv noj xwb thiab ces lawv faib tsis tau rau nws noj li thiab, vim xyoo no nas heev ces tus nquag tiag tiag ces tsuas tau txaus noj xwb na. Ho kuv mas kuv kuj ua tau me ntsis li qhov nej pom no thiab, tab sis mas kuv ho muab cia yuav noj ob xyoos no ces xyoo txuas ntxiv no kuv ho tsis ua lawm no ces tsam tsis kav lwm xyoo thiab no thiab ces kuv faib tsis tau ntau rau nws noj thiab, faib li ib hnab rau nws noj. Thaum twg ho hais tias nws noj tag nws ho rov qab tuaj no los tej zaum kuv kuj ho tseem faib tau ntxiv rau nws noj thiab, yog nws tsis pom qab nrhiav qhov twg na. Es thov kev pab ntawm ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus cov muaj lub siab dawb siab zoo es thov pab na, thov pab kom kuv tus muam no ho noj mus dhau xyoo thiab. Es nej yog cov muaj lub siab dawb siab zoo no ces hu tuaj rau kuv tus number no na. Thaj nplej tuaj txog na tsoom phooj ywg na, nws lub tsev zoo no xwb, koj txhob kab teeb. Nws lub tsev me me ais zoo no xwb na, txaus hlub kawg na tsoom phooj ywg na. Yog leej twg ho muaj dej siab, cov siab dawb siab zoo es xav pab no los pab kuv tus muam no thiab na. Lawv kuj yog txom nyem kawg, peb nkag mus saib lawv lub tsev. Es ib leeg pab ob peb txhiab xwb los twb yog, es kom nws ho tau mov noj mus dhau xyoo thiab na. Lawv lub tsev me me ais zoo li no xwb. Ces lawv lub tsev me me ais sawv kiag qhov no ces rauv taws ntawm no xwb na. Ces yog txom txom nyem kawg, mov yeej tsis muaj ib hnab li na, yeej tsis muaj ib hnab mov li na ces nws thiaj li tuaj taij txog pem kuv ces kuv thiaj li qee tau ib hnab rau noj xwb es sawv daws pab pab thiab. Es txawm pab tsis ntau los ib leeg pab plaub tsib phav kaum tawm phav xwb los twb yog ces pab pab tuaj ces nws twb ntxeev ntxeev mus dhau xyoo na. Yog nej tsis hlub thiab yuav hlub cov neeg zoo li cas lawm, cov neeg txom nyem li no ces tau hlub thiab os lawm. Es vim hais tias rau qhov nws tus txiv tuag thiab nws thiaj txom nyem li no lawm. Yog nws tus txiv txhob tuag no kuj tsis tau kev txom nyem thiab. Ces xyoo no tos sawv daws ho faib tsis tau rau noj thiab los xyoo no nas no no nplej ces tus twg los tus ua tsis tau nplej li na, ces thiaj li tsis tau noj na, sawv daws thiaj faib tsis tau rau nws noj na ces nws ho los ncaj lub sij hawm sawv daws tsis muaj thiab ces faib tsis tau rau noj es sawv daws txhua leej txhua tus cov tsis hais cov nyob Nplog teb nyob Meskas teb sawv daws pab ib leeg me ntsis rau kom nws noj mus dhau xyoo na. Txom nyem tshaj plaws na, kuv mam coj nej mus nrog nws tham. Na kuv tus muam yog tus no na ces nws txom nyem tas zog thiab nws tus txiv los kuj tuag lawm ces Nws kuj los raws niam tais yawm txiv no, ces xyoo no niam tais yawm txiv los kuj tib yam nas no no nplej ces tag zej tag zos yeej ua tsis txaus, yeej tsis tau nplej na, ces tsuas txaus noj, tej tug ces twb tsis txaus noj ces niam tais yawm txiv los kuj muab tsis tau, faib tsis tau rau noj thiab. Ho zej zog los yeej faib tsis tau rau noj ces thov nej sawv daws, no yog kev thov na, kev thov nws hais tias ntawm peb zos no los kuj tsis muaj neeg muaj YouTube li thiab ces kuv tib leeg muaj xwb ces nws thov kom kuv muab tso rau kuv tus es sawv daws pab me ntsis, ib leeg pab ob peb txhiab xwb twb yog, pab los rau kuv es ib ntsis kuv mam qhia nej kuv tus npawb xov tooj rau nej. Yog hais tias leej twg ho muaj lub siab dawb siab zoo xav pab cov neeg txom nyem no los pab los na, tsis hais kom pab ntau ntau los ib leeg pab plaub tsib dos xwb los twb yog, ib leeg pab plaub tsib caug txhiab xwb los twb yog, kom nws kav noj mus dhau xyoo thiab na. Muaj dab tsi los koj hais me ntsis rau lawv, koj thov lawv kev pab. Kuv tus txom nyem, kuv tus txiv tuag lawm ces kuv los nrog niam tais yawm txiv nyob ces kuv tsis muaj mov noj li. Es nej leej twg phooj ywg xav pom tus neeg txom nyem li kuv ces nej tsis muab ntau los muab peb phav los rau kuv es kuv muab peb tug me nyuam thiab. Es yeej noj mov ib pluag ntiav ib pluag xwb es quaj quaj qhov muag dib tag, tsis muaj neeg twg ces ib qho mov peb noj li. Twg pab ces lam pab ob peb phav los rau peb cov niam tub ntsuag no seb peb noj mov kom dhau xyoo os cov phooj ywg. Txom nyem tas zog lawm, txiv tuag lawm thiab ces kuj yog nws los neeg tshiab neeg lig thiab ces los txog ces tsis muaj mov noj na. Ces nws yeej quaj quaj ib ntus no ces nws yeej nrhiav tsis tau mov noj li ces tej thaum ces mus tej liaj tej teb muaj dib ces lam muab dib noj txob yem kom txhob tshaib plab xwb, nws tsis muaj mov noj kiag lawm. Ces leej twg hlub thiab no los thov pab thiab lawm. Ces mus nqa, mus thov zej thov zos los lawv yeej tsis muaj noj li thiab, xyoo no nas no no nplej ces tsis muaj rau noj li thiab ces nws tsis pom qab ntsib qhov twg li lawm, ib leeg pab ob peb txhiab los rau nws es kom nws ho dhau xyoo no thiab, kom nws ho txhob nrhiav nyuaj nyuaj thiab na. Yog nej tsis pab thiab ces tsis muaj leej twg pab li thiab. Vam thiab cia siab tshaj plaws nej cov nyob sab tim ub thiab ho peb cov Hmoob Nplog los kuj muaj tus siab dawb siab zoo kawg thiab. Muaj li no xwb es yog leej twg ho muaj lub siab hlub tiag no los pab na. Tus no yog kuv ib tug muam Hmoob Lis thiab na, tus txiv hlob tus ntxhais na.